Untuk semua rekan, alhamdulillah, kita sudah nyampe pada penghujung pertemuan pagi ini, karena sebentar lagi kita akan ikuti absen pagi yang akan dipandu oleh Mas Firman. Saya operator pengendali mulai tadi, mohon maaf jika ada khilaf. Dan untuk Mas Firman, saya, Kak Faruk, juga ada Ki Barokah, dan Mas Henry, ya, ikut juga. Untuk Mas Firman, silakan dilanjut. Saya mundur, apa, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong Bang Amar atas kendalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini, hari Jumat, tanggal 12 Maret 2021, kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi sebelum acara Qauliyah 371 dimulai 15 menit ke depan. Frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan teman-teman masuk pada wilayahnya masing-masing, biar sama-sama terpantau. Kalau ada yang minim, kecil, bisa dibantu. Kalau ada yang kedabling atau bersamaan, bisa mengulang kembali. Dipersilakan masuk dengan operator dan wilayahnya, biar gampang dicatat. Terima kasih atas perhatiannya. Pertama, Pak Amar sè bâdâ è Lu'-Ghulu', mator sakalangkong atas gabunganipun. Jhughânan Al Barokah sè bâdâ è Lu'-Ghulu', mewakili Al Fadil jhughân sè bâdâ è Jeddhung, Pegambaran Reja, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân sempat bergabung Kanjeng Doso sè bâdâ è Campaka Pasongsongan, mator sakalangkong, jhughân Mas Aan sè bâdâ è Campaka Pasongsongan, ngèrèng standby. Terus jhughân Pak Cibaruk sè sempat bergabung, langsung dicatat, ca'èpon. Sè bâdâ è Lu'-Ghulu', Pajudân, mator sakalangkong, Pak Cibaruk. Terus jhughân Mas Henry sè dâri Perancak, mator sakalangkong atas gabunganipun, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan gendhing Lu'-Ghulu' Pamekasan Sampang, ya, torè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang subur, Pak Firman, ikutan standby. Assalamualaikum. Ronggolawe ikutan standby, Mas Firman. Assalamualaikum, Fir, Kalianget bergabung. Assalamualaikum, Mas Firman, ya. Nova bersama Musola Nur Muhammad, standby. Rosi Utara Polsek Pakong siap dengan pengeras suara, standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Orèng Saudara juga ikutan standby. Assalamualaikum. Sentol Daja standby. Darwin standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Standby. Assalamualaikum. Juga Joker ikutan standby. Assalamualaikum, Mujahid, Kedhu Bârâ' standby. Lengser, è Giring, Kecamatan Manding. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Geber ikutan, Bang Firman. Standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Mamat. Keluarga besar Selatan Makam Cina bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dias. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pangantian. Mawakilin Bang Gohet. Bilâ pora. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada rekan yang kedabling, kalau tidak disebut, dipersilakan mengulang kembali. Waalaikumsalam, Bapak Anto sè bâdâ è Kota Sumenep, è Dâjâna Setepen, Bârâ', mator sakalangkong, Bapak Anto, atas gabunganipun, ngèrèng standby. Terpantau jhughân yang subur sè dâri Rumbio Tèmor, jhughân Pak Mamat sè bâdâ è Bumunyet, Lenteng Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Ronggolawe sè bâdâ è Karai, jhughânan terpantau Mbak Indah sareng Mas Ipung sè bâdâ è Kalianget, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Nova sè bâdâ è Lembung Bârâ'. Waalaikumsalam. Terpantau Bang Rosi sè bâdâ è Pamekasan, è Dâjâna Polsek Pakong, Pamekasan. Mator sakalangkong, Bang Rosi, atas gabunganipun, mudah-mudahan parèngana sehat, sempat selalu mengikuti Kawalya 371, ngèrèng standby. Terpantau juga, waalaikumsalam Mas Adi, titik nol 828, Suara Maharani, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau juga Mas Doni sè dâri Sentul Dâjâ, terus juga terpantau Mas Darwin atau Mas Dewa, Big Boss Maharani Group sè bâdâ è Pamekasan. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau juga Mas Andai sè dâri Karai, terus juga Mas Joker sareng Mbak Ana sè bâdâ è Larangan Gending, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau juga Bang Lengser sè dâri Giring, Kecamatan Manding, ngèrèng standby. Terpantau Bang AR sè dâri Gapura Saudara, ngèrèng standby. Terpantau juga Bang Mamas bersama keluarga besar sè bâdâ è Makam Cèna, Lembung Timur, Lenteng, ngèrèng standby. Terpantau juga Bang Dias, keamanan santri putri seumur hidup, sè omor 19 taon 12 arè, ngèrèng standby. Terpantau juga Mas Pengantian sè bâdâ è Talaga Gending, ta' lepas juga dâ' ka Bapak Aladin, orang nomor satu di Talaga Gending, ngèrèng standby. Terpantau juga mewakili Bang Guhet sè bâdâ è Bilipora, mator sakalangkong Mas Pengantian atas bantuanèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Gending Lu'-Gulu', Pamekasan Sampang, ya, torè. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Metali bergabung. Bang Firman gabungan. Assalamualaikum, Kè Janggo è Rompi Tèmor. Assalamualaikum, Pak Firman, Betok Bellu' sè è Rompi Tèmor bergabung sadhâjâ. Assalamualaikum, Bang Firman. Juragan TV juga bergabung. Assalamualaikum, Blangkon ikutan standby. Assalamualaikum, Beltim standby. Assalamualaikum, Arjun dari Mencek ikutan standby. Assalamualaikum, Opelan Bilapora Bârâ' standby. Assalamualaikum. Bung Koning ikutan standby. Assalamualaikum. Lembung Bârâ' bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Tommy sè bâdâ è Perumahan Batu Kencana, mator sakalangkong atas gabunganèpon, jhughân Bang Sigit sè bâdâ è Perumahan Batu Kencana jhughân, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas BRB sè dâri Bilapora Rebbâ, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Juragan TV, Bang Ahdi, ngèrèng standby, tor jhughân Mas Irwan sè dâri Rumbio Tèmor, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Abdul sè dâri Rajun, tor jhughân terpantau Mas Blangkon sè dâri Saronggi, ngèrèng standby. Terpantau jhughân, waalaikumsalam, Mbak Mila sareng Bang Afas sè bâdâ è Beltim. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Basir sè dâri Dhoso', mator sakalangkong atas gabunganèpon. Terpantau jhughân Mas Arjun sè dâri Munca Tèmor, jhughân Mas Opelan sè dâri Bilapora Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Roni sè dâri Ambunten, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bung Koning sè dâri Sobu Karai, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pinter Saut sè dâri Lembung Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Roihan sè dâri Slopeng, mator sakalangkong atas gabunganèpon, moghâ parèngana aktif selalu mengikuti Kawalya 371, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Ali Akbar sè dâri Rajun, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Pantura, Pasongsongan, Ambunten, Lu-Buru, Manding, Dhoso', ya, torè. Assalamualaikum, Bayu Mandala Al-Karawi, standby. Ahol Bâmerè. Calon Pak Kalèbun, ikutan, langsung standby. Assalamualaikum, Riki Larangan ikutan standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Samurdin Beluto gabungan. Assalamualaikum, Bung Tomo, Bung Tomo, Bung Tomo bergabung. Assalamualaikum, Burhan Gending. Assalamualaikum, Kè Janggo Erome Tamar bergabung. Assalamualaikum, Sudiryo Cempaka, standby. Oke, bangkir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bayu sè bâdâ è Mandalika Rai, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Sumurdin sè dâri Bluto, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Riki sè dâri Larangan, mator sakalangkong, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bung Tomo sè bâdâ è Tarang, mewakili masyarakat Greni sareng Daleman sè selalu aktif memancarkan Aulia 371 melalui pengeras suaraèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Roy sè dâri Lembung Bârâ', jhughânan terpantau Al Amin sè dâri Medelon, mator sakalangkong, ngèrèng standby, terpantau jhughân Kè Jenggu sè dâri Rombia Tèmor, jhughân terpantau, waalaikumsalam, Bapak Sudiryo, orang nomor satu di Campaka Pasongsongan, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bapak Tingkir sè dâri Talang Lao Songki, ngèrèng standby. Ngèrèng sè kedabling mengulang, rekan Pantura Pasongsongan, ampunten ru-buru mending sesok, ya, torè. Assalamualaikum. Aladin bergabung. Gati. Assalamualaikum, Firmansyah. Assalamualaikum, ikutan standby, Man. Assalamualaikum. Jalan Maunah gabungan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipersilakan disebut operatornya dan wilayahnya, biar enak dicatat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Aladin sè bâdâ è Talaga Gending, jhughânan Mas Jamal sè dâri Lembung Bârâ', selamat bergabung. Moga parèngna aktif selalu mengikuti Aulia 371, ngèrèng. Terpantau jhughân Bang Sultan sè dâri pinggiran Kota Bogor, Lenteng, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mbak Ratna sè dâri Larangan Gending, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Ivan sè dâri Batu Putih, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terus jhughân mator sakalangkong Bang Sucipto yang diwakili sama Bang Roni sè dâri Ampunten, mator sakalangkong Bang Roni atas bantuanèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Kota Kalianget, Talango, Bluto, Srongki, Lenteng, Batuan, ya, torè. Assalamualaikum, dengan Burhan. Assalamualaikum, Bang Firman, mewakili Abdurrahman di Cen Lecen, marèli pangajian. Standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Firman, can kaulâ sè dâri Sumenep. Standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karang Kabu, Pak Firman. Assalamualaikum, Bang Firman. Assalamualaikum. Dâri Lenteng Bârâ', Indra, tarjhughânan mewakili Mbak Bunga sareng Mas Iqbal, pun juga rekan Sandrios 290 Sepekar. Ada yang titip salam dari Kulon Hong Kong. Saka'dinto, Pak Ustadz Firman. Ikutan standby monitor. Wahab, orèng Lembung, agabung jhughân, Pak Firman. Burhan, ending. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Burhan sè dâri Gending, standby, termasuk juga Mas Yuda. Sakalangkong Mas Yuda, atas gabungnèpon sè dâri Salopeng, ngèrèng standby. Terus juga Bang Air yang mewakili Bang Abdurrahman sè dâri Cen-Lecen, ngèrèng standby, terpantau juga Mas Encung sareng Mbak Lingling sè bâdâ è Kota Sumenep, ngèrèng standby. Terus juga terpantau Karang Sabu sè bâdâ è Lembang Tèmor, ngèrèng standby, terpantau juga Mas Rajib sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, terus juga Mas Indra sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mewakili Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ', juga rekan-rekan Santrios 290 Channel Sumekar, ngèrèng standby. Terpantau juga Mas Balon sè dâri Desa, terus juga Mas sè dâri Lembang Tèmor. Terakhir, Mat Sayur sè dâri Desa. Terus langkong, sajjhâna ka'dinto pon maso' dâ' bâktèpon absen sè pagi berakhir, pengabsen pertama Bang Amar, terakhir Mat Sayur sè dâri Desa. Ngèrèng langsung standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى. والصلاة والسلام على صاحب الشفاعة ومعظمها سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل التقى والوفاء. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه، بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè sadhâjâna, insyaallah sami-sami èmolja'aghi Allah. Wabil akhas sadhâjâna para kiyaè, ma'kaè, kiyaji, guru ngajhi, ustad, jhughân ustadzah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tanto bisaos jhughân sè dâ' ka sè soddhi nètènè. È pagi ka'dinto lerres nèng è tangghâl 13 èngghi. Teppa' tangghâl 13, tangghâl 12. Tangghâl 12 bulân 3, 2021. 2021. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ mator bânnya' sakalangkong. Mandhâr sadhâjâna para kiyaè, para ulama, tettep èparèngana kasèhatan bân lanjhâng omor sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Ca-kanca sadhâjâ sè arèli, sè memperlebar, memperluas pancaran Qauliyah 371, sè èpancar ulang melalui bânnya' RPO, Angkasa RPO Angkasa atabâ RPO Maharani Group atau jhughân RPO-RPO sè laèn. Sè ta' onèng kaulâ dâ' ka nyamana. Jhughânan dâ' sadhâjâna dhân kaulâ mator sakalangkong. Jhughânan sè arèli polè lèbât FM radio. Lèbât FM radio. Lèbât internet. Lèbât channel 290 Sandrios Sumekar. Panèka insyaallah pendengarnya bisa dari luar negeri juga nih. Selamat pagi. Sabbahakallahu, sabbahakumullahu bil khair. Tan-tarètan, tan-tarètan dhân kaulâ sè bâdâ nèng è naghârâna orèng, sè bâdâ nèng è negeri luar, luar negeri. Moghâ-moghâ sadhâjâna sè bâdâ è lowar negri tekka hajat. Mandhâr-mandhâr usahana èparèngana lancar, rejekkèna èparèngana barokah. Mandhâr-mandhâr, napa? Èparèngana kasèhadhân jhughân, èparèngana lanjhâng omor jhughân. Salamet sadhâjâ sareng sadhâjâ kalowargana. Amin ya rabbal alamin. Jhughân sè mamancar luaskan melalui pengeras-pengeras suara. Saè dâri masjid, musholla bân po'-compo'. Sè dâ' sadhâjâna dân kaulâ ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi ka'dinto, lerressa neng arè Jum'at mangkèn panèka. Lerressa neng arè Jum'at mangkèn panèka. Qauliyah 371 hadir polè dâ' ka compo'-compo' sadhâjâ. Hadir polè dâ' ka compo'-compo' para pendengar, para pencintanya. Kalabân abhâkta arebbhân, moghâ-moghâ saamponna ècabisin, sadhâjâna padâ'â kèngènga ollè kasèhadhân sè barokah, salamet dâlem sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Jhughânan tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sè ta' sehat atau manabi bâdâ sè songkan, mandhâr-mandhâr èpaduliyâ bârâs, èpamanggiyâ bukona, èpamanggiyâ bukona tamba. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mèla dâri ka'dinto Qauliyah 371 tettep kalabân tello' ajhâghânèpon. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ ajhâghân sè bermanfaat. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ ajhâghân sè aghuna. Ponapa dâri sè èajhâghâghina? Sè jelas pagghun partama, ngèrèng sadhâjâna sami-sami mabânnya'a dzikkir dâ' ka Allah. Kalabân cem-macemma jhâlânna dân kaulâ adzikkir ka Allah. Adzikkir èngghi kalabân ato'at, adzikkir kalabân asokkor, adzikkir kalabân adzikkir kalabân napa? Adzikkir neng è dhunnya nèka, ya. Adzikkir neng è dhunnya, adzikkir neng è seppèna, adzikkir neng è rammèna, adzikkir kalabân adzikkir neng è sa'at ollè nè'mat. Adzikkir kalabân nyerra'aghi sadhâjâna apa kabâdâ'ânna abâ' dâ' Allah. Adzikkir kalabân tobât. Adzikkir kalabân asadaqah. Adzikkir kalabân kasta. Bânnya' èngghi adzikkir kalabân aberri'i manfaat, aberri'i faèdah. Aberri'i manfaat, aberri'i faèdah ka rèng laèn. Adzikir kalabân ikhlas. Adzikir kalabân ikhlas. Adzikir kalabân ngarassa'aghi bhuto ka Allah. Adzikir jhughân kalabân kalabân asapora. Nah. Adzikir kalabân asapora. Adzikir kalabân imanna. Adzikir ca'èpon sè bâri' nè, kalabân Islam. "Udzkuruni bil Islam adzkurkum bil ikram." Enga' dâ' ka Allah kalabân wajib bhâdhân kaulâ atoro' parènta sè èfarduwaghi. Sapanèka jhughân sonnaddhâ kaulâ bân panjhennengngan atoro' dâ' ka ponapa sè èsonnahaghi. Di Islam nèka al-inqiyad, can sè pangajiân bâri'. Tunduk. Tunduk. Noro' oca' rowa. Noro' oca'. Di manabi kaulâ bân panjhennengngan èparènta èpakon asolat, ghi torè asolat. Ya, ro nyaman toro' oca'. Coma manabi sè èparènta'aghi panèka bâdâ contona, èngghi alakona dâ' parèntana jhâ' polopot dâri conto. Ya' bâ'ân aibâdâ model nga' rèya, aibâdâ cara dâ' iyâ, aibâdâ atoranna dâ' iyâ. Nah, nèka jhâ' kodhu kalowar, jhâ' sampè' kalowar kaulâ bân sampèyan dâri atoranna nèka. Mon lakar jhât èparènta, parèntana nèka bâdâ atoranna, ya atoro' dâ' ka atoranna nèka. Akadhi contona solat. Solat nèka ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Abhâjânga dhibi'in bâ'na kabbhi, kama ra'aitumuni, kantha ollèna nèngalè dhibi'in kabbhi bâ'na dâ' ka sèngko', usalli, dâ' ka asolat sèngko'. Kadhi napa solatta Kanjeng Nabi? Ghi mon para sahabat mè' ngoladhin langsung. Kan dâri bân arè jhât aberjamaah sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sarrèna aberjamaah bân arè sareng Kanjeng Nabi, ghi tantona ngaonèngè dâ' ka solatta Kanjeng Nabi. Panèka sè nèngalè secara hissan, secara paddhâng. Bâdâ nèngalè nèka secara ma'nan. Nèngalèna ngoladhi solatta Rasulullah secara ma'nan. Ma'nana nèngalè. Ma' sapanèka? Karana asolatta dhâddhi padâ sareng Rasulullah sesuai kalabân bhâbhulânganna Rasulullah, jhughân lèbât para sahabat-sahabatèpon, kantos dâ' ka sè èbulângaghi para olama-olama sè èkaparcajâ Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam. Èngghi bilâ ampon dâpa' dâ' ka samangkèn, è zamanna dân kaulâ panèka bâdâ sè pas persis bhândhing Kanjeng Nabi mè' ta' nogghâ. sè pas persis mapadhâ'â sareng dhin Kanjeng Nabi, mè' pas ta' nogghâ, ma', ta' nogghâ. Ya, pola-pola sabâgiyân-sabâgiyân bânnya', terutama dhâri sè wajib-sè wajib, panèka ta' jhâu bhidhâ dhâri ponapa sè èlampa'aghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna bilâ la dâpa' ka akhèr zaman, manossana ampon la acem-macem, tarètan. Manossana la ampon acem-macem, pèkkèranna ghi' amacem, bâddhâna sè maddhâ'ânna dâ' ka èlmo panèka jhughân acem-macem. Dhâddhi, kalabân rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, para ulama-ulama sè ahli ijtihad, jhughân cara hasèlla ijtihadda jhughân acem-macem. Coma dhân kaulâ padâ umumma orèng-orèng Madhurâ, orèng-orèng Jhâbâ Tèmor, ta' osa bâr-lèbâr, ghân Jhâbâ Tèmor bhâi. Kaulâ bân panjhennengngan padâ umumma pangèkot Imam Syafi'i. Pangèkot Imam Syafi'i radhiyallahu an. Pangèkot Imam Syafi'i rahimahullah. Pangèkot Sayyidi, sapa? Pangèkot Imam Syafi'i, dhâri sadhâjâna èlmo atoran ibadah-ibadahna. Dimulai dhâri nganthang napa? Mon sholat awudu ghâllun, ya wudu'un ngèrèng Imam Syafi'i. Sholatta ngèrèng Imam Syafi'i. Kalabân hal panèka tanto bisaos sè èjhânjhiyaghi Allah, mon jhânjhina Allah nèka hak, tantona manossa bhâkal kèngènga kamoljâ'ân dhâri Allah. Mè' kèngènga kamoljâ'ân, karna manossa panèka atoro' ka paraturanna Allah. Tunduk nyamana ka paraturanna Allah. Kaulâ ta' bit-abidhâ, karna saarèyan mangkèn kaulâ nèka bâdâ kagiyatan, bâdâ kagiyatan saarèyan nèka. Mulai dhâri pagi-pagi nèka. Manabi sempat sareng para kiyaè-kiyaè, terutama para kiyaè muballigh-muballigh sè napa? Sè nabligh nè' è bulân Rajab mangkèn nèka berbicara tantona ghi ngatorraghi tentang bâdâna kadhi napa sholat sè teppa'. Sholat sè teppa', sholat sè bhendher, sholat sè ètarèma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng sampè' marabu kiyaè-kiyaè dhâri jhâuna. Ghi karna ngaparlowaghi barokana. Ngarlowaghi barokana, ngaparlowaghi du'a mandina, sanèka ghi. Ngaparlowaghi barokana, ngaparlowaghi du'a mandina, ngaparlowaghi èlmo manfaatta. Mangkana can syi'iran, roh. Bâdâ syi'iran ca' Madhurâ. Syi'iran ca' Madhurâ, roh. Akompol bhunga atèna, semma' dâ' ka olama'na, sambi ngarep barokana, tor dâ' ka du'a mandina. Akompol bhunga atèna, semma' dâ' ka ulama'na, sambi ngarep barokana, tor dâ' ka du'a mantina. Dinapa sè èbulângaghi torè pas toro'. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, ca'èpon Kanjeng Nabi, "As-salatu imaduddin. As-salatu imaduddin." Dhinèng solat panèka pèkokona aghâma. Pèkokona aghâma. Dhâddhi dhân kaulâ orèng-orèng sè andi' aghâma, sekken andi' aghâma. Dâ' remma rèng sekken andi' aghâma. Mon sekken nalè'-nalè'èn rowa ya ètamparèn, ngene. Mon sekken nalè'-nalè'èn, apa sè ètalè'è? Ya tamparran nèka. Ya pas sekken ètalè'è bugel. Ya bugel patè. Tapè mon solat sekken, mon solat nèka panyekkenna aghâma, dâ' remma carana solat nyekkennè aghâma? Solat nyekkennè aghâma nèka èngghi èlakonè kalabân teppa'. Èlakonè kalabân teppa'. Dhâddhi solatta èlakonè kalabân teppa'. Èpaksa'aghi terros nèka. Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan alakowaghina dâ' sadhâjâ parènta-parèntana Allah, sè cè' lakar nyata-nyata parènta nèka èlakonè kodhu kalabân atoro' paraturanna, ya toro' paraturanna nèka. Ya toro' paraturanna. Mon ta' atoro' paraturanna, cè' rèng èparènta bân soro atoro' paraturanna, bânnè ghun coma èparènta èpakon alako parèntana. Èparènta nèka kaulâ bân panjhennengngan kèngèng parèntana Allah, bânnè ghun coma èpakon atoro' parèntana. Parènta nèka jhughân bâdâ syarat, parènta nèka jhughân bâdâ atoranna maksodda. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan atoro' endâ' ka parèntana Allah nèka jhughân kodhu atoro' kalabân paraturanna. Ghi termasuk ghi tongghâl nèka, napa? Asolat. Bâdâ paraturanna. Dhâddhi ta' bân-sarombân abâ' nèka ngalakonè solat. Dhâddhi mon èparènta asolat, ta' bân-sarombân. Karna apa? Karna jhughân èparènta atoro' paraturanna solat nèka. Ya, atoro' ka paraturanna solat. "Faman aqamaha faqad aqamad din." Faman, maka dhinèng pasèrana orèng, aqama, panèka alako, ngalakonè, to, Pak. Ya, sè orèng hadâ ka solat, faqad aqamad din, maka ongghu-ongghu alako ya sè orèng ad-din, adâ' ka paraturan aghâma. Dhâddhi paraturan aghâma kodhu asolat. Ngene ya. Aturan aghâma kodhu asolat. Dhâddhi dhila asolat berarti èngghi atoro' ka aturan aghâma. Dhâ' nèka sè masekken aghâma. Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan andi' aghâma, berarti kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan andi' aghâma? Bisa sekken mon kaulâ bân panjhennengngan ta' atoro' ka paraturanna aghâma. Makè atoro'a ka paraturanna aghâma, ta' atoro' dâ' ka paraturanna ponapa sè èparènta'aghi aghâma. Abhâjâng sal-sal-sal, abhâjâng but-salebut. Apasa sal-sal-sal, apasa but-salebut. Sè cè' bânnya'an tarètan sè but-selbut, but-selbut nèka urusan muamalah nèka. Neng dâlem urusan jual beli, wuh, salbut neng kinten, ma'. Bânnya' sè salbut ongghu. Bânnya' sè salbut ongghuwân. Neng dâlem masalah muamalah cè' bânnya' ongghuwân sè salbut nè, ma'. Salbut, salbut, salbut. È zaman akhir mangkèn salbut. Pas ta' ngangghuy napa? Pas ta' ngangghuy, iyâ, ta' ngangghuy atoranna, pan. Padahal atoranna dâri apa sè èparènta ro jhâ' èparènta'aghi. Nèka kodhu pacè' ngartèn sampèyan, sampèyan kodhu pacè' ngartèn. Ghi kaulâ jhughân sami kodhu lebbi ngartè bahwa Allah memerintahkan perintah-perintahnya, memerintahkan fardu-farduna, memerintahkan sunnah-sunnahna. Ta' ghun coma kita èparènta kalabân alako dâ' ka farduna nèka, jhughân èparènta kaangghuy atoro' peraturan-peraturanna dâri fardu sè èlakonè nèka. Nah, kan berrâ' neng kanto. Sè pas bânnya' neng dâlem masalah muamalat nèka. Ghânèka. Neng masalah zakat. Neng masalah zakat, soal nisobba zakat. Nisobba, can ulama fikih, oh iyâ. Bâdâ nisobba onta, bâdâ nisobba sapè, bâdâ nisobba embi', bâdâ nisobba dhâghângan, bâdâ nisobba emmas, bâdâ nisobba tatanemman, bâdâ nisobba dhâghângan, bâdâ nisobba zakat fitrah. Pas jhughân ghi' kaulâ bân panjhennengngan kodhu onèng ngajhâr polè ka sapa abâ' aparèngnga zakat. Nah, karna bâdâ hak-hak sè ètantowaghi bi' Al-Qur'an. Bâdâ al-mustahiq. Bâdâ orèng sè napa, sè ngahaghi maksudnya. Bâdâ sè ngahaghi narèma dâ' ka zakat nèka. Nèka mangkèn pon car-kalacèr nèka. Nèka mangkèn pon car-kalacèr, bânnè korang kèyaè, bânnè. Bânnè korang kèyaè, kaulâ bân panjhennengngan ta' kenceng ajhâr nèka. Kaulâ bân panjhennengngan ta' kenceng ajhâr. Iyâ sè towa-towa rèya. Sè towa-towa rèya sè ta' kenceng ajhâr, dhâddhi ro'-toro' bân sè ngodâ-ngodâ. Jhâ' rèng sè towa-towa nèka ajhâr, ma', sè po-seppo nèka ajhâr. Ajhârrâ bânnè ghun coma kapentingan abâ'na. Panèka jhughân kapentingan kalowargana. Lebbi-lebbi tan-tarètan sadhâjâ, ajhâr nèka rajâ barokana, ngajhi nèka rajâ barokana. Dhâddhi, mon orèng sè seppo-seppo nèka noro' ngajhi, noro' ajhâr, sè ngangodâdhân nèka tertarik pagghun kaangghuy bisa ajhâr kalabân bhendher, ta' ajhâr kalabân sè la-sala. Ajhâr, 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 belajar, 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 sampè' amaèn car-pacaran. È dimma bâdâ orèng nyarè èlmo sambi kodhu maèn car-pacaran? Karna tadâ' ngalèrra kaberkatan dâri rèng seppo sè berkaitan kalabân masalah pendidikan nèka. Dhâddhi mèla dâri ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, kita sè po-seppo torè ajhâr. Ajhâr, jhâ' rèng kèyaè èkapolong, olama èkapolong, ustad èkapolong. Ajhâr, dhâggi' barokana ajhâr, panèka pagghun sareng Allah èpamèlo ka na' potona. Dhâddhi na' potona jhughân lebur ajhâr. Ajhâr ka sè bhendher, ajhâr ka sè teppa', ajhâr ka sè aghuna. Jhâ' ghun coma pelajaran nèka tompo'-tompo', torè nyarè sè manfaat tor sè aghuna. Laèn masalah ghânèka muamalat antarana jual beli nèka. Jual beli. È dhâlemma bâdâ jhulâ'ân masalah riba, bâdâ masalah khiyar, bâdâ masalah napa, tempa. Tempa nèka ya akad salam rowa. Bâdâ ghâdhin. Sampèyan adi maghâdhiyâ, Pak, ghun pas noro' atorra paghâdhiyân. Dâ' remma sampèyan. Sampèyan mon di maghâdhi jhâ' noro' atorra paghâdhiyân. Noro' atorra Allah. Noro' atoranna Allah. Sampèyan orèng andi' aghâma. Ghi kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan andi' atoran aghâma. Karna kaulâ bân panjhennengngan orèng sè andi' aghâma. Dhâddhi, paraturan aghâma jhâ' lopot sè dhâddhi, mon bâdâ istilah paghâdhiyân, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' pang-ghâmpang noro' atoran-atoran paghâdhiyân nèka. Torè atoro' dhimin ka paraturanna aghâmana sampèyan. Sampèyan onèng ka paraturanna? Onèng sampèyan? Sampèyan onèng kan ka paraturan aghâmana? Sampèyan di maghâdhi, tao sampèyan èlmona di maghâdhi? Menggadaikan. Sampèyan tao ka èlmona? Ghi ta' onèng. Ghi ma' napa di maghâdhi mon ta' tao? Anjâ nèka. Dhâddhi kodhu tao. Nèka atoran-atoran sè bhendher, iyâ. Iyâ, bâr sampèyan ta' patè lebur ka atoran sè bhendher. Sè ghun lebur ka sè bâk dhâr-bhendher, sè bâk dhâr-bhendher nyaman. Bâk sè ha-he-ho, ya. Mon sè bâk dhâr-bhendher nèka ha-he-ho nyaman. Ha-he-ho. Tarètan sadhâjâ pencinta pendengar ghi bâdâ ghâdhiyân, bâdâ nabuh, bânnya' tarètan. Akadhi jhughân napa kodhu onènga kaulâ bân panjhennengngan neng è dhâlem urusan alèghâr otang. Nah, alèghâr otang. Bâdâ alèghâr otang. Nyamana hawala nyaman. Nangghung otang. Bâdâ napa ghi? Akad ghembrughân polè kassa. Akad ghembrughân, akad wekil, wekala, ikrar, akad injhâman, apa kassa. Kan mon bânnya' neng è dhâlem hukum fikih nè. Bâdâ akad nyamana akad napa, syuf'ah. Apa ca' Madhurâna syuf'ah nèka? Bâdâ akad qiradh, ya, bâdâ akad qiradh. Paro bâdâ ro, paro qiradh nyamana. Bâdâ akad sèraman. Bâdâ akad sèwa'an, bânnya' nèka. Nèka peraturan-peraturan sè kodhu neng kènto nèka bânnya' salbut, pon, bânnya' salbut neng kènto. Bânnya' salbut nèka, pon. Bânnya' ta' ajhâr, orèng-orèng bânnya' ta' ajhâr. Bah, dhâggi' pas atoro' ka lumrah, bah, èko. Ca'-oca'na pas atoro' ka lumrah. Bâdâ hibah, bâdâ luqathah, bâdâ wadi'ah. Macem la, pokokna. Laèn neng bân masalah, neng masalah, anu, neng masalah pernikahan. Nah, neng dalam masalah pernikahan, mungkin bânnya' salbut. Bânnya' salbut èngghi. Masalah warisan polè. Masalah napa ghi? Neng dâlem pernikahan nèka cè' bânnya'na. Sè pas bânnya' ta' kajhâlân. Dhâddhina sampè' dhâddhina bâdâ tellak tello. Urusan iddah, urusan rujuk, sompa ila', macem-macem. Zihar, nerghâ, iddah, istibra', nafaqah, fasa, dah nèng fasa nèka polè. Nèng fasa mangkèn nèka, masya Allah, pon. Pon bânnya' sè ta' bhendher. Sè pot-lopot dâri aturan-aturan sè teppa'. Dhâddhi kor la ta' senneng ka lakèna, pas entar pangadilan, pas apasa. Mon kèra-kèra kala' iyâ, pas ngaddhu pangacara. Adhu. Pokokna bâdâ pèssèna, sapa sè palèng bânnya' pèssèna, iyâ la dhâddhi apèsa bân lakèna. Pas sè lakè' katon pas tadâ' kakobâsaan, padahal can Al-Qur'an, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Rèng lakè' pas tadâ' kakobâsaan mennang rèng binè'. Pas rèng binè' pas bisa nellak-nellak dhibi' laju. Sakenceng-kenceng. Pokokna nèngalè sè lakè' la ègep ta' glowing. Yâ bâdâ glowing-glowing kèya makè lakè'. Cuma la sè lakè' ta' glowing, la ru-biru, la kacoklat. La ru-biru kacoklat, la dheng-beddheng, la bung-ambung. Nah, adâ' la. Èpèsa bân binèna la, èpèsa bân sè binè'. Tan-tarètan sadhâjâ kabâlâ Allah, katondhu' patohan kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka hokom Allah nèka pastè, karna sadhâjâna napa dâri sè èparènta Allah, ta' ghun coma èparènta alakona, jhughân èparènta atoro' paraturanna apa sè èlakonana nèka. Paham, ghi? Paham, ghi? Paham, ghi? Paham, paham. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan èparènta dâri apa sè èpakon lakonè sareng Allah. Ta' ghun coma parèntana Allah dâ' panèka bisaos. Bâdhi carana alakona kalabân atoran sè cè' lekkan ampon la ètantowaghi Allah melalui nabina, melalui rasulla, melalui kon-pakonna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yâ kodhu toro'. Bânnè ghun toro' alakona, toro' pateppa' bân atoranna, karna atoranna jhughân èparènta'aghi. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Moga-moga dhâddhi manfaat, moga-moga dhâddhi barokah. Tapè sabhâligghâ, "Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Faman aqamaha, faman tarakaha, wa man dhinèng sapana orèng. Wa man dhinèng pasèrana orèng taraka panèka nèngghâl sè orèng ha dâ' ka solat. Pangartèyan nèngghâl ka solat panèka bânnè ghun coma ta' asolat. Termasuk nèngghâl ngalakonè peraturan-peraturan solat. Contona ghi, sampèyan asolat matettheng cè' bhâghussa, tapè jhâlânna sampèyan asolat matettheng cè' bhâghussa, tapè awudu sampèyan ta' bhendher. Nyoccè hadas kènè' ta' bhendher, nyoccè hadas rajâna ta' bhendher. Ponapa sè èambuwâghina bân solatta? Èrèkan pas bhendher ghi solatta. Èrèkan pas bhendher solatta. Adâ' budhu kabbhi bân lat solat. Budhu kan nèka sè berurusan kalabân nyoccè'è hadas. Karna perdulina kaulâ bân panjhennengngan tao nyoccè hadas, insyaallah lebbi perduli lagi kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan nyoccè'è najis. Bânnya' orèng ghi' ta' tao nyoccè'è najis. Nè'-binè', nè'-binè' rè cè' bânnya' neng pong-kampong rè. Sing maco-maco jhuko' polè. Maco jhuko' pas bân-sarombân. Pas ta' teppa'. Nè' macoè najis, dhâddhi mon abâ' nyambi najis ka dâlem solat, berarti kaulâ bân sampèyan kan ghun coma alakowaghi parèntana solat. Sampèyan nyambi najis ka dâlem solat, sampèyan asolat. Berarti sampèyan la alako parèntana Allah asolat. Tapè ta' alako parèntana Allah ngajhârannaghi atoranna solat. Jhâ' rèng atoranna solat padâ èparènta'aghi wajib kèya. Mangkana ajhâr, ko. Ajhâr. Nyarè orèng sè alèm, ghi mon nga' kaulâ nèka ta' nèng ngajhârin. Kaulâ èangghuy dhibi' pon la dhâng-mendhâng, Ma'. Èangghuy dhibi' la dhâng-mendhâng. Mon nèka kan kon-pakonna 371 nèka. Ma' nèka sampèyan mè' morok, kaulâ ta' morok. Kaulâ madâpa' kon-pakonna 371. Kon-pakonna kuliah 371. Soro madâpa' ca'an, èpakon mabânnya' adzikir. Pertama, nomer dua, èpakon paongghu asokkor. Nomer tello', èpakon mateppa' mabhendher. Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan? Napa? Ngadhebbhin pola tèngka sè ta' èkaonèngè, ngadhebbhin pola tèngka sè ta' èkaonèngè. Ngadhebbhin pola tèngka sè ta' èkaonèngè. Kadhi ponapa bisa-bisa'a pola tèngka sè bhâghus, sè teppa', lebbi-lebbi ibadah, lebbi-lebbi ta'at kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhu ampon, ma' ambu ghâllu dina lagghu nènè polè nè, lagghu polè nè. Parlo nèka. Bâdâng katong ngèdhing-ngèdhingngaghi nè. Abhâjâng dheng-ngodhâtheng, padahal bhâjângnga ta' temmo urusna. Dhâddhi, orèng sè nèngghâllaghi solat, nyamana koca' orèng sè maghujur aghâma. Maghujur aghâma, maèlang aghâma. Matadâ' peraturan-peraturan sè kodhu ètoro' nèng è dhâlem aghâma. Èangghep mon aghâma tadâ' peraturanna. Orèng sè nèngghâl bhâjâng nèko bânnè pas orèng sè ghun polana pas ta' abhâjâng, enten. Kata-kata orèng tarokaha nèngghâl bhâjâng nèko bânnè ghun coma nèngghâl ta' abhâjâng, bâli bisa jadi orèng abhâjâng kèng bhâjângnga la sala, orèng abhâjâng kèng bhâjângnga la sala, orèng apowasa kèng powasana la sala. Orèng azakat kèng zakatta la sala, orèng jual beli kèng jual bellina la sala. Mangkana minal mahdi ilal lahdi, tuntutan mencari ilmu itu mulai dari napa? Èngghi nèka mulai dari embhâna embu', mulai ghi' kana' maksud. Sampè' ka liang lahat, ya, labâng landhâ'. Sampè' dâ' ka matè maksud. Moga-moga dhâddhi manfaat, moga-moga dhâddhi barokah. Sambung lagghu polè, lagghun polè, padâna sehat, padâna lanjhâng omor, barokah. Kaangghuy sekadar informasi untuk jamaah muslimat Grini, muslimat Grini, muslimat Bârâ' Lèkè, muslimat Gunong, muslimat Sobu', muslimat Pajherrughân, tor jhughân muslimat-muslimat yang lain, muslimin juga. Dhâggi' malem bâdâ acara rep-ngarep barokana Rajab bân Sya'ban karena menyambut maso'na bulan Ramadan. Sè bhâdhi èghellar neng è Masjid Al-Karawi Mandala. Sè bhâkal èrabuwi sareng kiyaè dâri Sampang. Al-Mukarram Kiai Khatibul Umam Aziz. Moga sadhâjâna tadâ' uzur bisa hadir. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna faqih ahlana, wa qarabati lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Èsambung lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Sala lopota korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sandher, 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 jhâ' pataporo. Pak Cung, sandher, ma' pataporo, Pak Cung. Indah Murdi. Waalaikum. Wabarakatuh. Apa, Din, apa, Din? Sandher. Ngallè, ngallè. Ta' bengkong ngallè, tan-tarètan. Kena. Ngallè, ngallè, ta' bengkong sobung. Din. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ta' bengkong ngallè, tan-tarètan, ka tempat sobung-sobung. Salam. Dah, dah. Apa, Din? Sandal, sandal, ya. Jadi, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal, Mat, Mat, sandal, Mat. Sandal, sandal. Sandal. Udah, Mat, tubuh dah, yuk. Lèma tello pètto', Din.